നമസ്കാരം എല്ലാവർക്കും ഗാഡ്ജറ്റ്സ് ഓൺ മലയാളത്തിലേക്ക് സ്വാഗതം. ഇന്നത്തെ വീഡിയോ എന്ന് പറയുന്നത് നമ്മുടെ ടെക് ന്യൂസിൻ്റെ ഏറ്റവും ലേറ്റസ്റ്റ് ആയിട്ടുള്ള ഒരു എപ്പിസോഡാണ്. എന്നാൽ മറ്റ് ടെക് ന്യൂസ് എപ്പിസോഡിൽ നിന്ന് വളരെ ഡിഫറെൻ്റ് ആയിട്ടുള്ള ഒരു ടെക് ന്യൂസ് സീരീസാണ് ഇന്നത്തെ വീഡിയോ എന്ന് പറയുന്നത്. അപ്പോൾ എന്തൊക്കെയാണെന്നുള്ളത് ഞാൻ വഴിയെ പറഞ്ഞുതരാം. നിങ്ങൾക്ക് എൻ്റെ ഈ ഒരു വീഡിയോ ഇഷ്ടപ്പെടുകയാണ്, ഉപകാരപ്രദമാവുകയാണെന്നുണ്ടെങ്കിൽ ചാനൽ ഒന്ന് സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്താൽ അതെനിക്ക് വളരെ വലിയൊരു മോട്ടിവേഷൻ ആയിരിക്കും. അപ്പോൾ നമുക്ക് വീഡിയോയിലേക്ക് പോകാം. നമ്മുടെ ആദ്യത്തെ ന്യൂസ് എന്ന് പറയുന്നത് മൈക്രോസോഫ്റ്റിൻ്റെ ന്യൂ ടൈംസ് റോമൻ എന്ന് പറഞ്ഞിട്ടുള്ളതായിരുന്നു. മൈക്രോസോഫ്റ്റിൻ്റെ അകത്തുള്ള അല്ലെങ്കിൽ മൈക്രോസോഫ്റ്റ് ഓഫീസിൻ്റെ അകത്തുള്ള ഫോണ്ട് എന്ന് പറയുന്നത് അത് കലിബ്രി ഫോണ്ടായിട്ട് റീപ്ലേസ് ചെയ്യാൻ പോവാണ്. 2007 ശേഷം ഇത് റീപ്ലേസ് ചെയ്തിട്ടൊന്നുമില്ല. അപ്പോൾ ഇന്ന് 2021 നമ്മുടെ മൈക്രോസോഫ്റ്റ് ഓഫീസിൻ്റെ അകത്തുള്ള ഡിഫോൾട്ട് ഫോണ്ട് കലിബ്രിയിലേക്ക് മാറ്റാൻ പോവാണ്. അത് മാത്രമല്ല, പുതിയ ഒരു 5 ഫോണ്ടും കൂടി മൈക്രോസോഫ്റ്റ് കൊണ്ടുവന്നിട്ടുണ്ട്. നിങ്ങൾക്ക് മൈക്രോസോഫ്റ്റിൻ്റെ വെബ്സൈറ്റിൽ പോയി കഴിഞ്ഞാൽ ഈ പുതിയ 5 ഫോണ്ടുകളും ഡൗൺലോഡ് ചെയ്യാവുന്നതുമാണ്. നമ്മുടെ സാംസങ്ങിൻ്റെ ഗാലക്സി ബുക്ക് ഫ്ലെക്സ് 2 11th ജനറേഷൻ ഇൻ്റൽ പ്രൊസസ്സേഴ്സുമായിട്ട് ലോഞ്ച് ചെയ്തിട്ടുണ്ട്. ഏകദേശം ഒരു 60,000-63,000 രൂപയ്ക്കാണ് സ്റ്റാർട്ടിംഗ് ആയിട്ടുള്ളത്. ഇപ്പോൾ ഇത് US മാത്രമേ അവൈലബിൾ ആയിട്ടുള്ളൂ. ഇനി വരും കാലങ്ങളിൽ നമ്മുടെ ഇന്ത്യയിലൊക്കെ അവൈലബിൾ ആയിട്ട് വരുമെന്നാണ് പറയുന്നത്. 11th Gen i7 11th Gen i5 ഇങ്ങനെ 2 വേരിയൻസിലാണ് ഫ്ലെക്സ് ബുക്ക് 2 വരുന്നത്. 13.3 ഇഞ്ച് QLED ഫുൾ HD ഡിസ്പ്ലേ ആണ് വരുന്നത്. അതൊരു ടച്ച് സ്ക്രീൻ ഡിസ്പ്ലേ ആണ്. അതുപോലെ തന്നെ ഇൻഡോറിൽ 400 നിറ്റ്സ് വരെയും ഔട്ട്ഡോർസിൽ 600 നിറ്റ്സ് വരെയും ബ്രൈറ്റ്നസ് പോകുന്നുണ്ട്. അതുപോലെ തന്നെ 11th Gen i5 അതുപോലെ തന്നെ 11th Gen i7 പ്രൊസസ്സറും വരുന്നുണ്ട്. 8 GB LPDDR4 റാമും അതുപോലെ തന്നെ 256 GB 512 GB SSD സ്റ്റോറേജ് ആണ് അവൈലബിൾ ആയിട്ട് വരുന്നത്. i5 63,000 രൂപയും i7 77,000 രൂപയുമാണ് US പ്രൈസിൽ നിന്ന് കൺവേർട്ട് ചെയ്ത് വരുന്ന സമയത്ത്. അത് ഇന്ത്യയിലേക്ക് വരുന്ന സമയത്ത് എന്തായാലും ഡെഫിനറ്റ്ലി കൂടും എന്നുള്ളത് നമുക്ക് എല്ലാവർക്കും അറിയാം. ഇവിടെ മഴ പെയ്യുന്നുണ്ട്, അതിൻ്റേതായിട്ടുള്ള നോയ്സും കാര്യങ്ങളും എന്തായാലും കാണും. ഐ എം റിയലി സോറി ഫോർ ദാറ്റ്. അപ്പോൾ ഇനി നമ്മൾ അടുത്ത് നോക്കാൻ പോകുന്നത് ഒരു ഡിഫറെൻ്റ് ആയിട്ടുള്ളൊരു കാര്യമാണ്. ഞാനിപ്പോൾ കറൻ്റ്ലി യൂസ് ചെയ്തുകൊണ്ടിരിക്കുന്നത് നമ്മുടെ iQOO 7 ആണ്. iQOO 7 ഞാൻ ലൈവായിട്ട് അൺബോക്സ് ചെയ്തിരുന്നു എൻ്റെ ഗെയിമിംഗ് ചാനലിൽ. അപ്പോൾ നമ്മുടെ സ്പെഷ്യൽ കാര്യം എന്താണെന്ന് ചോദിച്ചു കഴിഞ്ഞാൽ, ഈ iQOO എന്ന് പറയുന്ന ബ്രാൻഡിൻ്റെ CEO ഗഗൻ ആയിട്ട് എനിക്ക് കുറച്ച് സമയം സംസാരിക്കാനായിട്ടുള്ള ഒരു ഓപ്പർച്യൂണിറ്റി കിട്ടി. ആ ഒരു ഓപ്പർച്യൂണിറ്റിയിൽ ഞാൻ കുറച്ച് ക്വസ്റ്റ്യൻസ് ഈ ഒരു ബ്രാൻഡിനെ കുറിച്ചിട്ടും ഈ ഒരു സ്മാർട്ട് ഫോൺ, അതായത് ഏറ്റവും ലേറ്റസ്റ്റ് ആയിട്ടുള്ള iQOO 7 iQOO 7 ലെജൻഡിനെ കുറിച്ചിട്ട് കുറച്ച് വിശേഷങ്ങൾ ചോദിക്കുന്നുണ്ട്. അപ്പോൾ അതൊക്കെ വെച്ചിട്ട് ഒരു ചെറിയൊരു വീഡിയോ ഞാൻ ക്രിയേറ്റ് ചെയ്തിട്ടുണ്ട്. ഇത് സൂം കോളിലായിരുന്നു നമ്മൾ കണക്ട് ചെയ്തിരുന്നത്. അപ്പോൾ അതിൻ്റെ ഒരു ചെറിയൊരു ക്ലിപ്പ് കാണിക്കുകയാണ്. അത് നിങ്ങൾക്ക് ഉപകാരപ്രദമാവും. അതുമാത്രമല്ല, ആ ഒരു വണ്ടർഫുൾ മൂമെൻറ്റ് നിങ്ങളുമായിട്ട് ഷെയർ ചെയ്യണമെന്ന് തോന്നി. നമ്മൾ കുറച്ച് ക്വസ്റ്റ്യൻസും കാര്യങ്ങളൊക്കെ ചോദിക്കുന്നുണ്ട്. പുള്ളിക്കാരന് മലയാളം അറിഞ്ഞുകൂടാത്തത് കൊണ്ട് തന്നെ ഇംഗ്ലീഷിലാണ് ആ ഒരു മീറ്റിംഗ് ഉണ്ടായത്. അപ്പോൾ അതിൻ്റെ ജസ്റ്റ് കുറച്ച് ഭാഗം ഒന്ന് കണ്ടിട്ട് വരാം. Let's start with some questions that I'm carrying the other one actually. Yeah. After the first booting up, what I noticed and what I loved personally is the display. To be honest, the display is super smooth, super immersive. When we are scrolling over the socials or gaming, it is such a kind of display. So I heard there is an intelligent display chip integrated inside. So could you please explain some advantage of that chip gave us? Sure. So Amal, first thanks for inviting us here, and I'm really glad that I could join you. And I'll tell you one thing. When we launched iQOO 3 last year, I think one of the best responses we got from Kerala also, as we have all the data, I can tell you that. And we would want that with the iQOO 7 series also we repeat same success. And with that being said, Amal, for iQOO, given that it's a new brand, but our DNA is very, very strong. And when I say DNA, it is extremely focused on performance, gaming. And this time, with the feedback which you have taken from last 12 months, we were not there. So it is on camera and design also. Now coming back to the performance part. So with the iQOO 7 which you have with you right now, it has Snapdragon 870 again top of the line for the category. Yes. And second thing is intelligent display chip. And thanks to our R&D and product team, we have been able to make it affordable and available at this price point. So again, it's I'll say for R&D part, it's a crazy achievement, I'll say. Yes. And to add on to that, how it works is that in iQOO 7 it has 120 Hz display, right? Yes. But most of the games you will end up playing in general on 60 Hz. So how do we make your experience even more immersive?
This is where this chip comes in and helps your GPU, which is part of the processor. So just like PCs, it is one more extra chip which is dedicated for graphics, and it works together and it takes your gaming experience to next level. So first, what it does is that, for example, if you're playing Free Fire, so for example, this feature is compatible with Free Fire. You can play the game at 120 hertz on your 120 frame per second on your phone itself without any heating issue, without lag, and super immersive it's going to be. So that's one part of the heavy lifting it can do. Second thing is that it converts it can convert the content from SDR to HDR. So better contrast, better color reproduction, even more gaming experience. So for a typical gamer who's totally into gaming, it's a super delight to have intelligent display chip, and that's why we call it dual chip monster. So with Snapdragon 870, you have this dedicated chip, and I can proudly say, in this category, no one has it. No one else has it. Yes, exactly. And when I tried Asphalt 9, that game is super intensive game. It's a high graphics game. Right. While compared with other competitors at this price range, what I noticed is the reflections. The reflections and textures are really great. Really, there are no pixelated textures or reflections are there, and that 120 Hz is giving us a head of a end gameplay. That is wonderful. So when I was saying that, how it does is that basically it is because of the MEMC feature, which is part of the intelligent display chip. So one feature is MEMC, the other one is SDR to HDR, and these two features make the overall experience very, very immersive. Yeah. What are the specific or what are the advantages that a iQ7 user are getting in terms of gaming performance and everything? Could you explain something about that? So Amal, let me tell you one thing, that both for iQ7 Legend and iQ7, the gaming features are unmatched across their categories. And top of the line processor I told you about, for iQ7 Legend, we have the largest VC soaking plate. Similarly, for iQ7, we have the largest 6,000 square mm of graphite plate, which can help in heat dissipation. Similarly, you have 300 hertz touch response rate, which can go up to 1000 hertz of instant touch sampling rate with 5.8 millisecond of response time. So again, one of the best in the categories, and that's how we have done. On the liquid cooling technology, both phones have class leading technology in them. Apart from that, you will get dual stereo speaker on both of the models. Similarly, this time we have not used rotor motors. In fact, we have used the linear motors, which gives you even more very engaging experience while playing your games on phone. And apart from that, for iQ7, I told you about the MEMC being driven by the intelligent display chip. So with long list of features, you're going to have totally lag-free, super immersive and best experience. And I told you about the performance part, I told you about the ultra gaming experience, and apart from that, we have also 66 watt flash charge also, which is again the best in the segment. And for Legend, you can charge your phone from 0 to 100 in just 22 minutes. Same thing can happen for iQ7 within 30 minutes. So that's how we are taking the gaming to the next level, so that your breaks are minimized. And it's not just about gaming, but this extreme performance also helps you in managing your day-to-day tasks, gaming, taking calls, watching movies. So again, it's a total all-round entertainment package for you, or somebody who's totally young and on the move. Right now, you should not be moving. You should be staying at home. But overall, it can be one partner which is right with you, day in, day out. And in terms of performance, within these categories, nothing can compete against these two devices. Yes. So what are the design philosophy? Like what are the innovations that behind this designing things? So on this one, iQ7, so I'll actually take you through two steps. The one is Legend, and second one is in your hand. So see, for iQ7 Legend, the first thing was that this is BMW M Motorsport inspired design. Yes. So all the stripes you see, it is racetrack inspired, and one of the the slogan you see, fascination meets innovation. It's actually BMW M Motorsport tagline, and this is one part which we really proud about, that this is the first time BMW M Motorsport has partnered with any smartphone brand. And along with to keep it very understated also, there's a huge chunk of white color, which gives you a sense of both speed and control at the same time, right? So that has been the philosophy for this, and this particular model has been the winner of Red Dot Product Design Award for 2021. The one which is in your hand, it's a very functional design.
very understated looks, matte black. It does not shine or it does not glow into your face, and that's what we really wanted. And it looks totally smooth. And apart from that, both of the models, you would not see any fingerprint smudges. So that I can assure you in terms of usage, it's going to retain its classiness day in, day out. So that's how it is. Yes. So such a nice design. What are the, photographical features, that unique photographical features that iQOO 7 is providing to the users? Sure. Yes. So Amal, on this one, I'll describe the photography experience as truly flagship level that I can claim right now even, and I can tell you why. So see, in terms of performance and gaming, iQOO was always ahead of the game, right? Same for iQOO 7, we are taking performance and gaming to the next level. This time we also focus on camera because that's the feedback we got in last 12 months, and it was very, very important to hear feedback from our consumers. And that's why you will see that both of the models, both iQOO 7 Legend and iQOO 7, they come up with 48 MP OIS camera. And when I say OIS, again, you're going to get not only ultra sharp, ultra rich, but even ultra stable photograph and videos. Yes. Right. So we really made sure that, instead of going towards higher and higher megapixel, let's use one of the top of the line sensor, which is 48 MP Sony IMX598, and then integrate it with the OIS feature. Yes. So the most stable ultra photography experience which we are looking for has been integrated into this. Similarly, we have ultra wide angle and macro shot lens, which is again 13 MP, top of the line, just like IMX598. The third sensor on iQOO 7 Legend is taking photography to next level, which is dedicated 13 MP professional 50 mm portrait lens. And with that being said, on iQOO 7 Legend, the portraits are going to look really, really amazing. Yes. So do try it once. The results are going to be really fantastic. Yes. And there are, especially for iQOO 7, that is quite true that in that category, there are hardly any phones with OIS. So Amal, I would like to add that in this price range, especially for iQOO 7 also, 48 MP OIS, this particular feature OIS is an achievement. There are hardly any phones with this feature in the category right now. So not just performance and gaming experience, which we are redefining with your intelligent display chip and a 66 watt flash chart technology, but we are also redefining camera experience with OIS integration in our photography capability. So I hope iQOO 7 users and even your followers are going to get impressed by these things. The feature list just goes on and on in both of the models. Is there any new services or something coming from the iQOO end that So, Amal, good question actually. We also got this feedback, a lot of feedback on this one. So the pick and drop facility for all of your service need, that will continue. Apart from that, what we are going to do is that select Vivo service centers are going to service your iQOO phones also if the need arises. So going forward, we are going to expand city by city, and there will be select Vivo service centers who will cater to iQOO consumers also. Yes. So this was one thing which we really want to make sure that comes across as a great step from our side, where consumers feel really, really reassured about a new brand like iQOO. And I think this was a much needed step, and we have taken it with iQOO 7 series launch now. So that's all for today's session, and thank you so much for this session, because as a content creator, we don't get this kind of interaction with the CEOs. So this is such a great opportunity for me. Thank you so much for this. Yes. Thank you, Amal. I'll really appreciate taking out time and actually meeting me. Yes. And I hope with you and your followers, we are going to get more love in Kerala region, and we are looking forward for your support once again. With that being said, Amal, I hope you and your followers are doing fine and they are following all the precautions, and please stay safe, stay at home, and looking forward to meet you again. Thanks again. Yes, you too, sir. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Bye. Bye. അപ്പോൾ ആ മീറ്റിംഗ് നിങ്ങൾ കണ്ടിട്ടുണ്ടെന്ന് കരുതുന്നു. ഇത് ആസ് എ കണ്ടന്റ് ക്രിയേറ്റർ എനിക്ക് വളരെ വലിയൊരു ഓപ്പർച്യൂണിറ്റി ആയിരുന്നു. അത് എനിക്ക് ഭയങ്കര സന്തോഷമുണ്ട് iQOO ഇങ്ങനെ ഒരു ഓപ്പർച്യൂണിറ്റി എനിക്ക് കൊണ്ട് തന്നതിൽ. അപ്പോൾ നമുക്ക് ബാക്കിയുള്ള ന്യൂസുകളിലേക്ക് പോവാം. നമ്മുടെ IIT മദ്രാസ് നിങ്ങൾക്ക് എല്ലാവർക്കും അറിയാം, അവർ ഒരു ആപ്ലിക്കേഷൻ അല്ലെങ്കിൽ ഒരു സോഫ്റ്റ്വെയർ ഡെവലപ്പ് ചെയ്യുന്നുണ്ട്. അതായത് നമ്മുടെ പഴകിയ ഫോട്ടോസ് ഉണ്ടല്ലോ, അല്ലെങ്കിൽ ഒരുപാട് സ്ക്രാച്ചസ് വന്നതോ ഒരുപാട് നല്ല പഴക്കം കൂടിയ ഫോട്ടോസൊക്കെ റീസ്റ്റോർ ചെയ്യാനായിട്ടുള്ളൊരു അൽഗോരിതം ബേസ്ഡ് അല്ലെങ്കിൽ AI ബേസ്ഡ് ഒരു സോഫ്റ്റ്വെയർ.
ആർട്ടിഫിഷ്യൽ ന്യൂട്രൽ നെറ്റ്വർക്ക്സ് എന്ന് പറഞ്ഞിട്ടുള്ള ഒരു സംഭവം വെച്ചിട്ടാണ് ഇത് പോസിബിൾ ആവുന്നത്. ഇതിൻ്റെ പുറകിൽ ഒരുപാട് നാളത്തെ ഒരു റിസർച്ചും കാര്യങ്ങളൊക്കെ ഇവർക്കുണ്ടായിരുന്നു. അപ്പോൾ നമ്മുടെ IIT മദ്രാസിൻ്റെ കയ്യിൽ നിന്ന് ഇങ്ങനെ ഒരു സോഫ്റ്റ്വെയർ നമുക്കിനി ഉടനെ തന്നെ പ്രതീക്ഷിക്കാം. നിങ്ങളുടെ പഴയ ഫോട്ടോസ് എല്ലാം റീസ്റ്റോർ ചെയ്യാൻ പറ്റുന്നത്. കൂടുതൽ ഡീറ്റെയിൽസും കാര്യങ്ങളെല്ലാം നമ്മൾ അതിൻ്റെ കൂടുതൽ ഡീറ്റെയിൽസ് കിട്ടുന്ന സമയത്ത് അപ്ഡേറ്റ് ചെയ്യുന്നതാവും. മെയ് 4-ാം തീയതി നടക്കാനിരുന്ന റിയൽമിയുടെ ഒരു ലോഞ്ച് ഇവൻറ്റ്, അതായത് ഒരുപാട് പ്രോഡക്ട്സ്, ഒരുപാട് വെറൈറ്റീസ് ഓഫ് പ്രോഡക്ട്സ് ലോഞ്ച് ചെയ്യേണ്ട ഒരു ലോഞ്ച് ഇവൻറ്റ് റിയൽമി പോസ്റ്റ്പോൺ ചെയ്തു. കാരണം ഇന്ത്യയിൽ കോവിഡ് കേസസ് ഭയങ്കര രൂക്ഷമായിട്ട് കൂടിക്കൊണ്ടിരിക്കുന്നതാണ് കാരണം. ഡയമൻസിറ്റി 1200 പ്രോസസ്സർ വരുന്ന ഒരു സ്മാർട്ട് ഫോണും അതുപോലെ തന്നെ റിയൽമിയുടെ ഒരു പുതിയ TV, അങ്ങനെ കുറച്ച് പ്രോഡക്റ്റുകളൊക്കെ ലോഞ്ച് ചെയ്യാനായിരുന്നു പ്ലാൻ. അതോടൊപ്പം തന്നെ ഈ ഒരു ലോഞ്ച് ഇവൻറ്റ് എന്നത്തേക്കാണ് മാറ്റിയെന്നുള്ളത് ഇതുവരെ കൺഫേം ചെയ്തിട്ടില്ല. ഞാൻ ഈ വീഡിയോ ഷൂട്ട് ചെയ്യുന്ന ആ ഒരു ഡേ വരെ കൺഫേം ചെയ്തിട്ടില്ല. എന്തായാലും ആ ഒരു ലോഞ്ച് ഇവൻറ്റ് നടക്കുന്ന സമയത്ത് പുതിയ ഇന്നോവേറ്റീവ് ആയിട്ടുള്ള റിയൽമി പ്രോഡക്ട്സ് നമുക്ക് കാണാൻ പറ്റുമെന്ന് തന്നെ പ്രതീക്ഷിക്കാം. വിവോയുടെ ഏറ്റവും ലേറ്റസ്റ്റ് ആയിട്ടുള്ള V21 5G എന്ന് പറഞ്ഞ സ്മാർട്ട് ഫോൺ ലോഞ്ച് ചെയ്യാണ്. അപ്പോൾ ഈ ഒരു സ്മാർട്ട് ഫോണിൻ്റെ പ്രത്യേകത എന്താണെന്ന് ചോദിച്ചു കഴിഞ്ഞാൽ, ലോകത്തിലെ ഏറ്റവും ആദ്യത്തെ ഒപ്റ്റിക്കൽ ഇമേജ് സ്റ്റെബിലൈസേഷൻ എനേബിൾഡ് ആയിട്ടുള്ള സെൽഫി ക്യാമറയുള്ള ഡിവൈസാണ് വിവോ എന്ന് പറയുന്നത്. നിങ്ങൾക്ക് എല്ലാവർക്കും അറിയാം, എനിക്ക് തോന്നുന്നു വിവോ എന്ന കമ്പനി ഇന്നോവേറ്റീവ് ആയിട്ടുള്ള പ്രോഡക്ട്സ് ആദ്യം നമ്മുടെ മാർക്കറ്റിൽ കൊണ്ടുവരുന്നതിൽ വളരെ മുൻപന്തിയിൽ നിൽക്കുന്നവരാണ്. അതുകൊണ്ട് തന്നെ ഒപ്റ്റിക്കൽ ഇമേജ് സ്റ്റെബിലൈസേഷൻ എന്താണെന്ന് ചോദിച്ചു കഴിഞ്ഞാൽ, നമുക്ക് സെൽഫി വീഡിയോ എടുക്കുന്ന സമയത്ത്, ഫോട്ടോസ് എടുക്കുന്ന സമയത്തെല്ലാം വളരെ സ്റ്റേബിൾ ആയിട്ടുള്ള വീഡിയോസും ഫോട്ടോസൊക്കെ കിട്ടും. അപ്പോൾ ഒരു ഒപ്റ്റിക്കൽ ഇമേജ് സ്റ്റെബിലൈസേഷൻ ഉള്ള ഒരു സെൽഫി ക്യാമറ, പിന്നീട് മീഡിയാടെക്കിൻ്റെ ഡയമൻസിറ്റി 800U SoC, പിന്നീട് ഒരു 8GB RAM, 256GB ഇൻറ്റർണൽ സ്റ്റോറേജ്, ഒരു ട്രിപ്പിൾ റിയർ ക്യാമറ, ഇങ്ങനെയുള്ള കുറച്ച് കിടിലൻ സ്പെസിഫിക്കേഷൻസുമായിട്ടാണ് വരുന്നത്. സ്റ്റാർട്ടിംഗ് പ്രൈസ് അറൗണ്ട് ഒരു 32,000 ആയിരിക്കുമെന്നാണ് പറയുന്നത്. ആപ്പിൾ M1 പ്രോസസ്സർ ഇറക്കിയ കാര്യം നിങ്ങൾക്ക് എല്ലാവർക്കും അറിയാം. ഇൻ്റലിനെ റീപ്ലേസ് ചെയ്തുകൊണ്ട് ആപ്പിൾ അവരുടേതായിട്ടുള്ള ഇൻ ഹൗസ് പ്രോസസ്സേഴ്സ് ഇറക്കി. അതിനുശേഷം M1ൻ്റെ അടുത്ത ഒരു ജനറേഷൻ വരാൻ പോകണം, അല്ലെങ്കിൽ അടുത്ത സീരീസ് വരാൻ പോവാണ്. അതായത് M2 അല്ലെങ്കിൽ M1X എന്നാണ് അതിന് പേര് കൊടുത്തിട്ടുള്ളതെന്നാണ് പറയുന്നത്. ഇത് കൺഫേംഡ് ആയിട്ടുള്ള, അല്ലെങ്കിൽ ഒഫീഷ്യലി കൺഫേംഡ് ആയിട്ടുള്ള ന്യൂസ് അല്ല, എന്നാൽ വളരെ വലിയ രീതിയിൽ തന്നെ വരുന്നൊരു റൂമേഴ്സാണ്. ഇതിൻ്റെ പേര് ഇങ്ങനെയാണെന്നുള്ളത് കൺഫേംഡ് ആയിട്ടുള്ള ഒരു കാര്യം തന്നെയാണ്. ഒന്നിൽ M2 എന്നായിരിക്കും, അല്ലെങ്കിൽ M1X എന്നായിരിക്കും. അവരിനി ലോഞ്ച് ചെയ്യാൻ പോകുന്ന മാക്ബുക്ക് പ്രോയിലായിരിക്കും ആദ്യം നമുക്ക് ഈ പ്രോസസ്സേഴ്സ് കാണാൻ പറ്റുമെന്നാണ് പറയുന്നത്. അപ്പോൾ ലെറ്റ്സ് ഹോപ്പ് ഫോർ ദ ബെസ്റ്റ്. നമ്മുടെ ഫൈനൽ ആയിട്ടുള്ള ന്യൂസ് എന്ന് പറയുന്നത് PUBG PC Lite ഇനി നിങ്ങൾക്ക് കളിക്കാൻ പറ്റില്ല. PUBG PC Lite ഡിസ്കണ്ടിന്യൂ ചെയ്തു. ഏപ്രിൽ 29 വരെ ആയിരുന്നു ഏറ്റവും ഫൈനൽ ആയിട്ടുള്ള ഡേറ്റ്. അതുമാത്രമല്ല, ഇത് മെയിൻറ്റെയിൻ ചെയ്യാനായിട്ട് മുന്നോട്ടൊന്നും ഒരു കമ്പനി വരാത്തതിൻ്റെ കുറച്ച് പ്രശ്നങ്ങളും കുറച്ച് ഫണ്ടിങ് ഇഷ്യൂസൊക്കെയാണ് ഇതിൻ്റെ പുറകിലെന്നാണ് അറിയാൻ കഴിഞ്ഞത്. അപ്പോൾ PUBG PC Lite എന്ന് പറയുന്നത് കുറച്ച് ഹൈ എൻഡ് സ്പെസിഫിക്കേഷൻസ് ഒന്നും ഇല്ലാത്ത കുറച്ച് ഗെയിമേഴ്സിന് വളരെ ആശ്വാസം ഉണ്ടായിരുന്ന ഒരു ഗെയിമായിരുന്നു. ഇനി അത് നമുക്ക് കളിക്കാൻ പറ്റില്ല. ഇത് PUBG മൊബൈൽ ലൈറ്റ് അല്ല, ഇത് PUBG PC Lite ആണ്. കമ്പ്യൂട്ടറിൽ കളിക്കുന്ന ഗെയിമിൻ്റെ ഒരു ലൈറ്റ് ചോട്ടാ വേർഷൻ എന്ന് വേണമെങ്കിൽ പറയാം. അപ്പോൾ ഇത്രയാണ് ഈ ആഴ്ചത്തെ ടോപ്പ് ന്യൂസ് എന്ന് പറയുന്നത്. നമ്മൾ ഇന്നലെ ഇടേണ്ട ടെക് ന്യൂസ് എപ്പിസോഡായിരുന്നു ഇത്, പക്ഷേ ഇന്നലെ നമുക്ക് ഇടാൻ കഴിഞ്ഞില്ല, അതുകൊണ്ടാണ്. അപ്പോൾ താങ്ക് യു സോ മച്ച് ഫോർ വാച്ചിങ്. അടുത്തൊരു ടെക്നോളജി വീഡിയോ ആയിട്ട് വീണ്ടും കണ്ടുമുട്ടുന്നവരേക്കും ബൈ.